Hardom Ranam Ornam Orni Nali Nelituma Fan Ne Kapachali Dun Meme Ahemme Aritme Ahemme Ritme Ne Peklanlo Nelitumta Alanituma Son Keklandun Tegji Keme Kedo Akechok Akang Hon Ne Pingarong Kelong Alinga Je Ne Pelong Tha Dapan mo ni siar ni mo ni siajo kai forward anong kai suri anong ka ne pelong tha laso akaldom laso kadiki mo kai forward ta kai nangli lapen karjong kang tirpe kapangri rababang kapangdon rababang nangli sopo nelitum ahempu nelitum ahemte disukri saman pensi nanchoning riro nanchoning laplo. Siraga kita pen kapolhi. Asomaratun. Apo afana mana peng pinang jipusi. Hem. Asomaratu mafuta. Apeya japong pedotiplo. Apo afan amana peng kacipi abang alingke. Apap tak ekpo. Lapen apay afan ada kacul kapiti abang alingke. Aki adat kacibirti long abang ason ciplengko. Apo apan amana peng kacipi abang alingke. Asomara tumpenta aning arong doji. Lapen alang li arnam kardoma hot arnam alang li fan arjuji. Apo apan amana peng kacipi abang alingke akai dingji. Lapen hepfu apan ikroya bang alingke apeya pansi aning paarong lo. Opo mo nang pukisarahut nang alang pan raptu lapen alang rengti alang pan aning pe oiri alang tekte re sita alang pan cipaning dingtu nang japong orang kedua bang pupena jok alang pan lang redri Pima, apo apan kacing hon akam ke